Хәерле көн, йыр һөйүсе дуҫтарыбыҙ. Сәләм, сәләм. Беҙ виртуаль алып барыусылар. Мин Тамьян. Һәм мин Розалия. Һеҙҙе Сулпылар тапшырыуында Сәләмләйбеҙ. Беҙ бөгөн Сулпылар 2024 йыр-моң бәйгеһенең беренсе тур ҡатнашыусылары менән танышыуҙы дауам итәбеҙ. Иҫегеҙгә төшөрәбеҙ. Быйыл бәйгебеҙҙә ҡатнашырға 7-17 йәш йырсы теләк белдерҙе. Шуларҙың 44-ы генә беренсе турға үтте. Республиканың төрлө төбәктәренән килгән йондоҙсоҡтар жюри алдында тере тауыш менән сығыш яһай һәм иң көслөләре икенсе турға үтә. Ә йырсылар араһында иң-иңдәрҙе һайлап алыу бик еңелдән түгел. Беҙҙең хөрмәтле жюри был эште бик яуаплы башҡарҙы. Иң ғәҙел, иң ижади, иң профессиональ жюри. Әйҙә танышайыҡ. Әйҙә. Заһир Иҫәнсурин, Хөсәйен Әхмәтов исемендәге Башҡорт дәүләт филармонияһы солисы, Башҡортостандың атҡаҙанған артисы. Гөлнара Ҡаҙаҡбаева, Мәжит Ғафури исемендәге Башҡорт дәүләт академия драма театры актрисаһы, Башҡортостандың атҡаҙанған артисткаһы. Рим Рәхимов, Башҡорт дәүләт опера һәм балет театры солисы, халыҡ-ара һәм республика конкурстары лауреаты. Жюрилар менән таныштырдык, ә хәҙер бәйге шарттарын аңлатып үтәйек. Тауыш биреү беҙҙә сулпыҡайҙар ярҙамында үтә. Һәр жюри ағзаһында 5-шәр сулпыҡай бар. Бер сулпы, бер мәрәйгә тигеҙ. Жюри ағзалары берҙән алып 5-кә тиклем алдарында торған ҡумталарға сулпы төшөрә. Икенсе турға үтер өсөн ҡатнашыусыларға 12-нән күберәк мәрәй йыйырға кәрәк. Бына шулай. Бөгөн беренсе булып Өфө ҡыҙы Асия Камалова сығыш яһай. Асияға 11 йәш. Ул йырларға һәм бейергә ярата. Маҡсатым тыуған еремдә башҡорт йырҙарын башҡарыу ти һылыу. Асия Тамырҙың Сулпылар, Тау-Тау хәбәр тапшырыуын ҡарап бара. Ә хыялы үҙенең матурлык салонын асырға. Вәт. Асия, һиңә матур итеп сығыш яһарға теләйбеҙ. Хәйерле көн һеҙгә, хәйерле көн. Мин Асия Камалова. Минең талисманым ул дуға. Хәҙер мин уны һеҙгә әйтәм. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Кул һуаллаху әхәд. Аллаху сәмәд. Ләм йәлид вә ләм юләд вә ләм якун ләһу куфуән әхәд. Мин 4 йәштән башланым йырларға. Атайыма оҡшап. Миңә лирика һәм башҡорт йырҙары оҡшай. Мин теләйем барыһына уңыштар. Бата битәле, матур бата бөйүктәре күңел аса битәле. Гөләлә, гөләлә, гөләйләләем, гөләлә, гөләлә, гөләйләләем. Идәндәре бөгөлһөн, ана шулай бейеһендә бар донъяла гөр килһен. Гөләлә, гөләлә, гөләйләләем, гөләлә, гөләлә, гөләйләләем.
Асия, һин үҙең генә беймәнең, һин беҙҙе лә бейеттең. Шул тиклем килешә һиңә бейеү, беләһеңме һин шуны? Рәхмәт. Шул тиклем матур итеп йылмаяһың, беҙҙең кәйефтәрҙе күтәрҙең, йырың килешә үҙеңә, шул тиклем матур костюм кейеп килгәнһең. Мин һиңә кәңәш итер инем, һиңә бейеүгә һәм театральный студияларға йөрөргә кәрәк, сөнки һинең һымаҡ балалар ана шундай урында гел кәрәк. Сөнки һин үҙеңде шул тиклем рәхәт итеп тояһың сәхнәлә. Һиңә үҙеңә лә рәхәт, һиңә рәхәт булғанға беҙгә лә рәхәт ҡарауыл тороусыларға. Шуға ошо кәйеф бүләк иткәнең өсөн рәхмәт һиңә ҙур итеп. Һеҙгә рәхмәт. Асия, шул хәтле матур йылмаяһың. Дөрөҫ әйтәң, мына Нар апай менән килешәм. Һиңә обязательно кәрәк театральный түңәрәктәргә. Шуның өсөн алға, алға, алға. Молодец, Афарин. Браво. Асия, Афарин, миңә лә бик оҡшаны. Бик матур бейеһең, һүҙ юҡ. Шул бейеүең менән беҙҙе әсир иттең. Ул һинең фишка. Уҡытыусыларың да уны аңлаған һәм ставканы белгәндәр, ҡайһы урынға ҡуйырға. Йыр конкурсына килгәс, йырларға ла кәрәк. Йырың да һинең килеп сыға. Килеп сыға йырың да. Йырлап китеүгә һиңә ҡапыл ауырыраҡ. Шуға күрә номерҙы ҡуйғанда әҙ генә уйларға кәрәк. Мына һин ошондай движение эшләнең. Йырларға әҙерләнергә бер тактмы урын ҡалдырыр кәрәк. Һин тыналып өлгөрөргә, уйлап өлгөрөргә, яраймы? Шул турала уйла. Һәм тональность түбән һымаҡ миңә тойолдо. Һин йырларға теләйһең, түбән булғас, һин кире шул тональностьҡа төшөргә мәжбүр булаһың. Былай, Афарин, һин йондоҙ, миңә бик оҡшаның. Һиңә артабан да уңыштар теләйем. Субуларҙа мин беренсе тапҡыр хыялым тормошҡа ашты. Бында мин булыуыма бик шатмын. Жюриға кәңәштәре өсөн рәхмәт. Улар миңә ярҙам итер. Матур бата бит әле, матур бата бейеүҙәре күңел аса бит әле. Әсираттағы ҡатнашыусыбыҙ Илеш ҡыҙы Ариана Хәбибуллина. Арианаға 9 йәш, йырларға, бейергә, хатта футбол уйнарға ярата. Хыялы әртис булырға, ҙур сәхнәләрҙә сығыш яһау. Ҡаушамай ғына матур итеп сығыш яһауыңды теләйбеҙ. Уңыштар һиңә. Беренсе турны үткәнемде әсәйем әйтте. Минем өсөн генә түгел, барыбыҙ өсөн дә зур шатлыҡ булды. Вокал төркөмөндә көндә шөғөлләнәм. Итәксем Ирина Илгиз ҡыҙына бик рәхмәтлемен. Сөнки ул миңә ныҡ ярҙам итте. Күлдәгемде әсәйем менән бергә һыйланып, мин үзем аҡ төҫтө бик яратам. Аҡ төс — ул аҡлыҡ, сафлыҡ билдәһе. Әйе, минем талисманым бар. Ул әсәйемдең һүҙҙәре. Һин булдыраһың. Мин татар, башҡорт йырҙарын яратып тыңлайым. Бигерәк тә Ризат менән Зинира Рамазановтарҙан йырҙарын яратып тыңлайым. Барыһына да уңыштар, тик уңыштар. Ҡояш апайнанып ҡына биттәремдән иркеләй, әсәйем янымда
Ариана, һин шул тиклем матур һәм кояш һымак. Нимәшләрең бөтә әле оҡшаны миңа. Йырың да оҡшаны, үҙеңә лә килешә йырың, әсәйеңде яратаһың. Нимә йырлағаныңды аңлап йырлайһың. Тик ауҙыңды ғына асырға кәрәк. Ҡурҡма. Ә былай? Афарин, молодец булдың. Рәхмәт. Ариана, афарин. Миңә лә оҡшаны йырлауың. Ҡурҡмайынса, А что дальше делать? тигеҙ генә, моңло ғына итеп йырланың. Һиңә афарин тип әйтәм. Һәм уңыштар. Рәхмәт, яма, Ариана. Ариана, афарин. Шул хәтлем матурһың, шул хәтлем яғымлы. Бәләкәй генә кәңәш, менә йырлағанда башыңды күтәрәң. Шулай күтәрәңдә и все тауыш Сыҡмай. сыҡмай. Матур түгел, шулай йырлаһаң. Ауҙыңда асырға кәрәк. Ярай. Рәхмәт. Үҙеңә Уңыштар. рәхмәт. Бераз ҡаушаным, тик оҙаҡҡа түгел. Йырым жюриға оҡшаны дип уйлайым. Икенсе турға үтергә өмөтләнәм. Киләһе ҡатнашыусыбыҙ Өфө егете Тимур Шаһивәлиев. Тимурға 12 йәш, йырларға, ҡурайҙа уйнарға ярата. Марсель Ҡотоев йырҙарын яратып тыңлай. Хыялы текә, йырсы булырға. Тимур, хыялың тормошҡа ашһын. Матур итеп сығыш яһа. Берсе турға үткәнде миңә әсә әйтте. Мин һәр көн йырлап йөрөнөм. Гүлнара Рашитовна уҡытыусы йырларға өйрәтте. Ялсығол йырын. Ул дәртле йыр, минең тауышыма тап килә. Үҙемә һәм конкурсаттарға һәйбәт йырларға теләйем һәм икенсе турға үтергә. Тимур. Вәтәй. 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 Афарин, беҙҙе уяттың. Беҙҙе сразу түгел. Бейеп киттек, бейеп башланыҡ. Афарин, һинең шундай тының оҙон. Мына фразаны башлайыңда еще бер фразаны йырлайың. Бер тыныңда. Афарин, афарин. Давай, алға. Тимур, афарин, ысынлап та төс ҡиәфәтеңә ошо йыр шул тиклем килешә. Аҙағында йылмайып, көлөп тороп йырлай башлағайның тағы ла нығыраҡ килеште һиңә. Шулай итеп йылмайып, матур итеп йырларға яҙһын. Икенсе турҙа ла Алла бирһә, һинең менән күрешербеҙ дип уйлайым. Ныҡ матур булды, оҡшаның һин беҙгә. Рәхмәт. 5 ҡуям мин һиңә. Монетаны йәлләмә. Ысынлап та бик дәртле, бик матур йырланың, миңә лә бик оҡшаның. Ысын артист беҙҙең ҡаршыла баҫып тора. Киләсәгең Алла бирһә һинең ҙур булһын. Йырҙы ташлама, гел шулай дәртле булып. Сөнки ҡыҙҙар ялҡауҙарҙы яратмай үҙеңсә йырлағансы. Шулай бит? Афарин, миңә ныҡ оҡшаның. Әҙер артист беҙгә килде. Мына ошондайыраҡ тағы ла йыр алһаң,
әйткәндәй, курыкма, уйнарга. Күҙҙәрең менән дә, ошай, нимә йырлағаныңды беҙгә теге һөйләп бирергә, оялма. Сөнки һинең был бик шәп килеп сыға. Рәхмәт. Рәхмәт. Матур сығыш яһаным, хаталарым булманы. Жюри миңа афарин тине. Мине икенсе турда күрерһегеҙ әле. Тиген еррене алып барый беттер ул. Ағығанда һөйгәнеңә тигәнсе илдер ул. Бөгөнгә һуңғы ҡатнашыусыбыҙ Күмертау ҡалаһынан Рәмилә Исхакова. Рәмиләгә 11 йәш. Ул йырларға, бейергә, белем алырға ярата. Маҡсаты һәр саҡ тырыш булырға. Тамырҙың иләү радио тапшырыуын тыңларға яратам ти. Рәмилә, ҡаушамай ғына матур итеп сығыш яһауыңды теләйбеҙ. Уңыштар һиңә. Беренсе турға үткәнемде кеҫә телефондан уҡып белдем. Унда етәксем Йәмилә Сабир ҡыҙы яҙҙы. Рәмилә, ҡотлайбыҙ, беренсе турға үттең тип яҙҙы. Ҡыуанысымдан, мин беренсе турға үттем тип. Тороп, әсәйемде, атайымды ҡосаҡлап, күмәкләп ҡыуандыҡ. Беренсе турға ныҡлы әҙерләндем. Әсәйем менән көндә йырлайбыҙ. Етәксе Йәмилә Сабир ҡыҙы менән аҙнаһына 5 тапҡыр шиғырләнәбеҙ. Яратҡан йырсыларым Илнур Мазанов һәм Сабина Кучаева. Уларҙың тауыштары чишмә кеүек сылтырай. Мин үҫкәс, улар һымаҡ йырсы булам. Мин үҙемә һәм барыһын ла матур сығыш теләйем. Бүгін байрам, бар донъя ҡалды хайран. Күрҙегеҙме бүләкте, әсәйем күлдәк текте. Бейектә йырлайыҡ, күлдәгемде ҡотлайыҡ. Тәңкәләрҙе сыңғылдатып, әсәйемде маҡтайыҡ. Бейектә йырлайыҡ, күлдәгемде ҡотлайыҡ. Тәңкәләрҙе сыңғылдатып, әсәйемде маҡтайыҡ. Күлдәгемде ҡотларға, ҡояша пайҙа килгән. Нур сәскә сыпайларға, ергә ем-ем һибелгән. Зын-зын-зын-зын-зынлай, тәңкәләрем бит сынлай. Итегем тәк-тәк итә, үҙендә бейеп китәм. Зын-зын-зын-зынлай, тәңкәләрем бит сынлай. Итегем тәк-тәк итә, үҙендә бейеп китәм. Миндәле ҡурсағыма күлдәк тегермен әле. Байрамдарҙа дуҫтарыма икәү бейербеҙ әле. Зын-зын-зын-зын-зынлай, тәңкәләрем бит сынлай. Күлдәгем матур икән, бейеүе еңел икән. Зын-зын-зын-зын-зынлай, тәңкәләрем бит сынлай. Күлдәгем матур икән, бейеүе еңел икән. Күлдәгем матур икән, әсәйем оҫта икән. Бейектә йырлайыҡ, күлдәгемде ҡотлайыҡ. Тәңкәләрҙе сыңғылдатып, әсәйемде маҡтайыҡ. Ай-һай-һай, Рәмилә, ысынлап та, күлдәгең бик матур икән. Беҙ ҙә һоҡланып ҡарап ултырабыҙ. Үҙең дә бик һөйкөмлө генә, мөләйем генә. Һоҡланып ҡарап ултырабыҙ, күҙҙәр теймәһен һиңә. Йырың да бик матур ғына, ипле генә бейеп тә киттең. Шулай бит. Вокал буйынса әйткәндә, йырҙың икенсе өлөшөндә әҙерәк дөрөҫөрәк йырламайһың, бәлки икенсерәк ноталар йырларға кәрәктер. Әҙ генә түбәнерәк йырлайһың. Ә былай миңә оҡшаны, афарин. Рәхмәт. Рәмилә, һинең әсәйең, уҡытыусың да шул тиклем тырышҡандар. Шундай матур йырға, шундай матур күлдәк тектереп һиңә кейҙереп ебәргәндәр. Кәнфит итеп Эйе, сығарғандар. кәнфит итеп сығарғандар. Һәр бер ҡыҙыҡайҙы һәм малайҙы шул тиклем матур итеп әҙерләп ебәргәндәр.
был конкурска. Исем ките ултыра, күлдәктәрегез, бөтәгезнеке лә бик матур. Һиңа шул тиклем менә башлыгың килешеп тора һиңа. Ысынлап та, был тавышыңа ла, үзеңә лә был йыр бик килешле. Афарин. Тагы ла вокал менән шөгыльләнергә кирәк сак кына, яраймы? Рәхмәт. Рәхмәт һиңа. Рәмилә, миңә лә нык оҡшаны һинең сығышың. Миңә әйтергә теләйем бер нимә. Бына һин бәлки конкурска икенсе турға үтмәһәң, ҡулдарыңды төшөрмә, яраймы? Бер ҡасан да ҡулыңды төшөрмә, эшлә, тағын да шөгөллән, тағын да йырла, күберәк йырла, яраймы? Күберәк бейе, һинән артистсыға. Шуның өсөн рәхмәт һиңә. Һәм дә көтәбеҙ һине. Рәхмәт. Сығышым миңә бик оҡшаны. Миңә уңыштар теләп сығардылар. Мин ҡурҡманым, әҙерәк кенә оялдым. Матур сығыш яһаным. Зын-зын-зын-зын-зынлай, тәңкәләрем бит сынлай, күлдәге матур икән, бейеүе еңел икән. Сулпылар 2024 конкурсының бүгінгі эфирында сығыш яһаусыларға афарин гына тип әйтәбез. Ә хәзер һөҙөмтәләрҙе билдәләп үтәйек. Икенсе турға 13 мәрәй менән Асия Камалова һәм иң юғары 15 мәрәй менән Тимур Шәһивәлиев үтте. Рәмилә, Ариана, ҡатнашыуығыҙ өсөн рәхмәт һеҙгә. Һеҙгә алда күп еңеүҙәр теләйбеҙ. Киләһе йылдарда ныҡлы әҙерлек менән көтөп ҡалабыҙ һеҙҙе. Киләһе аҙнала беренсе турда ҡатнашыусы дуҫтарыбыҙ менән танышыуыбыҙҙы дауам итербеҙ. Икенсе турға кемдәр үтер икәнен тәүгеләрҙән булып белгән килһә, сулпыларҙы ҡалдырмай ҡарап бар. Һәр йәкшәмбе сулпыларда осрашыуҙы көндәлек тәртипкә теркәп ҡуй. Хушығыҙ! Уңышлы, йырлы-моңло көндәр һеҙгә.